Genesis a ngan 12nak a me pakhatnak te khan kan rel lai. Genesis a ngan 12nak a me khan pakhatnak khan Bawipa nih Abraham cu a thawh i na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun ngan ah kan na cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min ka thanter lai. Cucaah na min thluachuah ka peknak ah khan ka hman lai. Nangmah thluachuah kan pek bantuk khan thluachuah ka pe ve. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an sertu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantukin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai ti Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Mah chungkhar hna hi Pathian nih a thimmi hna, Pathian nih a zuahmi hna, Pathian nih a auhmi hna si loin Vawleicung mi vialte nih vawleicung pumsa duhnak in kar an hlan cuahmah lio ah le vawlei nuamhnak in an kal cuahmah lio ah annih cu Pathian a rak timhmi an rak si, Pathian lungtawngmi an rak si, Pathian duh ning a cawlcangmi an si ruangah luattermi an si. A luatmi an si, luatnak a comi an si. Cu lawng ah si loin Pathian aw an theih i Pathian bia an theihmi kha an theih lawng si loin an tuah i an zum i an cawlcangpi i an nunpi ruangah an chungkhar dihlak in luatnak a hmuhnak a si kha Pathian nih thangṭhat si ko seh. Cu caan nihin ni ah Pathian Thiang Thlarau nih nangmah kha van tongh i Pathian Thiang Thlarau nih nangmah kha van tlaih i si lo maw? Mi damternak te hna, thawngṭha chim khawhnak te hna, a phunphun lungthlennak te hna kha a ka pek lai i Thiang Thlarau nih a ka tlaih lai tikah zeitik hmanh ah tlak ti hlah. Biakam hlun le biakam thar hi ai lo lomi a si. Biakam hlun chan ahcun ra u ti a si. Biakam thar ahcun kal u ti a si. Biakam hlun chan ahcun ka ra u, rak co u, rak i lak u ti si. Biakam thar ahcun kan co cangmi kha va kal u, va phuang u, va chim u ti si. Abraham tuanbia hi kan zoh tikah a pakhatnak bik ah kan chim cang bantukin Pathian nih vawlei cu a sualnak in an khah dih tikah Pathian nih ti a rawl hna i Noah le chungkhar minung pariat lawng kha an luat ti kha zanzan ah kan chim cang kha. Cu Noah le chungkhar pariat nih cun Noah nih raithawinak a tuah i Pathian a thangṭhat i a fale hna nih fa an nei i amah zong nih fa a nei chap lengmang i vawlei ah miphun kha an karh chin lengmang tikah miphun pakhat holh phun khat in vawlei ah mi kha an tam tuk tikah mi hna nih an chimmi cu ka pa Noah Pathian Adam Evi Adam a rak sertu Pathian Abel thluachuahnak a petu Pathian hi vancung ah um an ti va si kaw cucaah inn saupi kan sak hna lai i vancung ah cu Pathian cu hmuhnak dingah kan rian kan ṭuan hna lai an ti i mi vialte cu holh phunkhat Adam Noah fale lawng an si caah holh phunkhat miphun pakhat an si tikah an dihlak in Babel inn saupi kha an sa. Cu a sullam cu thluachuahnak, damnak, ṭhawnnak, cawlcangh khawhnak a kan petu hi kan Pathian a si ti kha an zum lo i anmah fimnak le thiamnak le ṭhawnnak in Pathian kha ton an i tim. Anmah cawlcangh khawhnak le anmah rianṭuannak thawngin Pathian ton kha an i timh tikah cuka zong ti cu hei kal ta ta ning law Pathian nih Adam kha thluachuah a rak pek lioah nangmah cu na nupi he nan umṭi lai i tefa tampi kan pek hna lai i vawlei cung khuazakip ah nan khat lai i sermi thil vialte uktu nan si lai tiah bia a rak kamh hna. Cun Noah le chungkhar zong kha Pathian nih bia a kamh hna. Thlaici tampi nan kar lai vawlei nan khat lai tiah a rak ti hna. Sihmanhsehlaw Noah le chungkhar hna nih cun a tefa hna nih cun vawlei cung khuaza ramkip i ṭhen kha an duh lo i hmunkhat te ah khua an sak tikah an ṭhawnnak an fimthiamnak cu an i bochan tikah Babel innsang cu an sak i a tawinak ka chim lai hi kong chim ka duhmi si lo ca cu Babel innsang an saknak ahcun Pathian nih an holh kha a danter hna i Pathian nih hmun kip ah a ṭhek hna. Holh dang in mi. miphun dang ah an can tikah vawleicung khuazaram kip ah an khat i a ṭhek dih hna. Cuticun vawlei mi vialte hna nih an holh ai dang cang i an phun ai dang cang tikah a nung Pathian a theimi le a biami hi an um ti lo. A cheukhat cu siasal an bia, a cheukhat cu thingkung an bia an bia, a cheukhat nih rul an bia, a cheukhat nih cakei an bia, a cheukhat nih lungbu an bia, a tikhan a phunphun in anmah le an serning le an serning cio in khua an sa hna ti kha ah khan Semfa le lawng kha thluachuakmi an si. Cu Semfa le lakah cun Pathian a hngalmi hi ṭhenkhat ṭhenkhat tete an um zungzal i Pathian a rak dawmi hi ṭhenkhat ṭhenkhat ah an um zungzal. Ham fale Jafet fale hna cun siasal biakinn thil phun kip an kal lio ah Sem i a fale lakah hin ṭhenkhat ṭhenkhat ah Pathian a theimi, Pathian a ṭihmi an um zungzal. Cu hna lakah cun Terah an timi pa a rak um i cu Terah nih cun Abraham le Nahor le Haran nih fapa pathum a neih hna. Fapa pathum a neih hna i cu Mesopotamia an um lio ah cun Haran cu a thi i Abraham nih Ur khua ah kal ding ah khan Abraham le Haran i a fapa Noah cu Terah nih a kalpi hna i Ur khua an phak hlan ah Haran ram an phak lio ah khan Terah nih a thih tak hna. Kha Terah nih fa pathum a neih hna, Nahor le Abraham le Haran a nei hna i Haran a thi ruang Haran fapa Lot kha Abraham Terah nih cun a cawm i cu te Lot cu le Abraham hi Terah nih cun Ur khua lei ah pem dingah a kalpi hna i Ur khua an phak hlan ah Haran ram chung khua an sak lio ah Terah nih a thih tak hna ti kha Bible ah fiang tein a ṭial. Cun Terah hi milem sertu a rak si ve i yuktu a sertu a thiammi pa a rak si i an chungkhar hi milem a biami chungkhar an si ti hi Hebrew chungah cun biakam ta kan rak ṭhan. Hi tuan minung nih a ṭialnak ah Abraham le Terah kong tuanbia a ṭialnak ah hin cu Bible nih cun a ṭial ti lo. Terah cu Haran ram ah a thi tiah a ti i Lot le Abraham kong lawng kha a van lak cang. I Terah hi milem serthiam mi si tuan bantuk na ṭialnak ah cun milem nih a ser hna i cucu zanlei fate hi a milem a sermi cu a biak tawn hna ti kha tuan bantuk nih Bible tuanbia nih a ṭialmi cu a si. I nikhat cu Abraham nih khan a pa nih inn khan chung a luh i milem a biak lengmang kha a hmuh. Sinain Abraham thinlung ah cun Sem i a Pathian sertu Pathian van le vawlei a sertu Pathian um ti hi Abraham nih thinlung a rak zumh cang ti kha a nunnak nih a rak hngalh i sertu kan Pathian nih um lai ka pa nih amah nih milem hi a ser ka si ko amah nih a sermi lila kha a ṭap hna le a ṭhutter hna a dirter hna a umter hna i ka pa nih a biak lengmang mi hi thil hmaan lo a si. Zeiruang kan ti cun amah nih a sermi a biakmi a hmaan lo. Cucun kanmah a kan sertu Pathian hi um i van le vawlei a sertu Pathian hi um i thingkung ramkung a sertu Pathian um caah cu Pathian tu cu kan biak ding a si ti kha Abraham nunnak ah a langh tikah a pa Terah an lo karlak ah a milem pawl cu a hrawh dih hna i an lakah a ṭhawng bikmi zikbik in a ngan cemmi kha a hriamnam a punter i cuticun a milem cu a hrawh dih hna ti kha tuanbia nih a ṭial. Hi zanlei sang Terah cu rak tlun tikah Terah nih cun a fapa cu a auh i Abraham, Nahor, Lot a auh hna i zeiruangah dah ka milem hi nan hrawh dih hna? Ziah nan Pathian si mi thluachuah a kan petu si hi ram ah kan hruaitu kan nunnak thluachuah a kan petu kan chungchil ar thluachuah a kan petu Pathian a si ka biak lengmang mi hna an si zeiruangah dah nan hrawh hna tiah a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ka pa kan hrawk lo ahohmanh nih na Pathian kha zong kan lut bal lo anmah te nan vuai si lai zohhmanh a lai i a dirmi pa khi pei hriamnam aa put ko khi amah nih a tuk hna i amah nih a thah i si hna lai an si tiah Terah nih a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ka pa nangmah nih na sermi nih khin dakaw nangmah kha an in biak ding a si nain a thei lomi a hmu lomi a cawlcang kho lomi nangmah nih na serchommi na biakmi hi na palh cu van le vawlei a sertu Pathian nangmah le keimah a kan sertu Pathian tu hi kan biak ding a si cu tiah Abraham nih a leh tikah cu ni ah cun Pathian aw kha Abraham nih theih tikah Pathian nih si ko seh. Cucaah Abraham kan kammi ram chungah kal law na innchungkhar siaser piaknak chuahtak te kan Pathian nih si ko seh. U le nau hna, zahan zan ah khan Noah zong kha Pathian nih Noah kha mi vialte sinah a thim i lawng a saihter a luattermi si loin Noah nih Pathian kha aa rak hamh cang i Noah nih Pathian kha aa rak tlaih cang i Noah cu Pathian lung a ton ruang ah an luat cu. Nihin ni ah Thiang Thlarau nih a ka tlaih te lai. Pathian nih kan khua bia chim te lai. Pathian nih ni khan a za a ka ti ahcun ka zudin ka se ei kai pum lo zong hi ka ngol te ko lai ti hlah. Thinlung in innka na on lo ahcun nangmah nih duhnak na neih lo ahcun nangmah nih pekchanhnak na neih ahcun Thiang Thlarau Pathian nih zeitin aan bawm lai lo. Thiang Thlarau kan Pathian cu lam a kan hruaitu, thazaang a dermi thazaang a kan petu, a turilmi a kan thawhtu kan Pathian a si. Cu le cangka te cun Abraham, zohhmanh na pa le innchungkhur kha in chuahtak hna law, na pa innchungkhur kha in chuahtak hna law, a ti. Kan kamhmi ram ah na kal lai i atu kan van relmi kha nangmah cu miphun lianngan ah kan ser lai, nangmah cu thluachuakmi ah kan ser lai, nangmah thluachuah kan pek bantukin midang zong na thluachuah kan pe ve ka ti lai. Nangmah nih thluachuahnak na pekmi hna paoh kha kei zong nih thluachuahnak ka pek ve hna lai i chiat thluachuahnak an petu paoh kha thluachuahnak ka pek ve hna lai i chiat an sertu paoh keimah zong chiat ka ser ve hna lai tiah Pathian nih ti tikah a pakhatnak bik ah Abraham cu Pathian thluachuah a phurtu a si ti kha Genesis kan 12 pakhat pahnihnak kan hmuh. Kan Pathian min thang si ko seh. Thil ṭhalo chungin luatnak lam a kawltu pa a si. Ṭhatlonak chungin ṭhatnak lam ah ai cuktu pa kan si. Cucaah cun Pathian thluachuah a phurtu a si ti kha Genesis chungah a kan cawnpiak. Abraham hi Pathian nih a auh ah khan kum 75 a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak i Haran in ai thawh ah hin kum 75 a si. Pathian nih tefa tampi kan pek lai i thluachuahnak kan pek lai tiah a rak ti. Baibal fimthiam hna nih an ṭialmi ahcun Abraham Pathian nih a auh i thluachuahnak kan pek lai a ti i thluachuahnak a pek hi BC 1400 1940 in 50 karlak a si i Pathian nih Abraham a auh hi BC thong nih hrawng hna ah hin a si ti kha Baibal thiamcang nih an chim. I Pathian nih a kamh bantuk thluachuahnak an petu paoh ka thluachuah ka pek hna lai, chiat an sertu paoh thluachiat ka ser ve hna lai ti bantukin Israel mi hna a rak huhphentu, a rak kilvengtu England pawl hi Pathian nih thluachuahnak a pek hna i Hitler nih Israel mi vialte a rak thah dih hna lioah vawleicung khuaza ram kip in a check lioah khan a voi hnihnak ralpi cu Mirang nih an van tei dih i an tei dih le cangka te in Israel mi cu independent an van pek ve hna i cu lio cun Israel mi vialte kha an ram ah an vei kirter ṭhantu hna cu England mi an si i England nih Pathian nih thluachuahnak a pek tuk hna ruangah nitla ro ram tiah rak auhmi an si. Caan tampi a kal tikah England pawl ram chungah liberal cawnpiaknak, cawnpiaknak ṭhalo thil tampi a lut tikah Pathian kha an hlawt i Israel mi zong cu hnulei ah an chih tikah Jew American mi hna nih Israel mi cu an van hoih hna i Israel mi cu an bawmh hna tikah Mirang pawl cu an thluachuah a ṭum thluahmah i Nehemi England ram te hna i an i ṭhen dih i American pi cu Israel a dirpi ruangah thluachuahnak a ṭhang chin lengmang i vawlei cungah American minthangmi ka ai rak chuahnak cu Abraham biakamnak a si ko ti hi Bible fimthiamnak in hin ning te an chim peng. Israel mi a dohmi paoh cu ngaihchiatnak le harsatnak ah an tla peng i Israel mi a bawmchantu paoh hi thluachuahnak an co zungzal ti hi nihin ni vawlei tuanbia zongah a langhtermi cu a si. Kha Abraham cu thluachuahnak cotu pa a si. Lamkaltu a ngan pasarih pahnihnak ah a timi cu Abraham kha ruahchannak in a rak kalmi cu zumhnak ruang a si. Khoika ram ka kal lai, khoika ka phak lai ti a hngal lo nain zumhnak in a kalmi pa a si, a ti. Nihin ni ah hika karlak te zumhnak hi van tan ta ka duh. Zumhnak kan timi cu kanmah ah hin si lo. Zumhnak kan timi cu a zumtu nangmah le keimah hin a si lo i kan zumhmi thil, kan zumhmi minung, kan zumhmi cungtu kan a vai mi cu si. Zumtu nangmah cu na va ṭhawn ngai pek, na va der ngai pek ah zei na si zongah khan nangmah cungah zumhnak timi cu ai pek bal lo. Zumhnak kan timi ai hngatchannak cu cu zumhnak i kan hei zumhmi cungah khin ai hngatchanmi a si caah Abraham nih cun van le vawlei man a sertu Pathian. A nungmi Pathian nih bia ka kammi hi a a ti i a bia kan kammi ram ah na kal lai caw na puai na ti tiah Kanaan ram kha Abraham nih a zumhnak a chiahmi si loin biakamnak a petu pa Pathian cungah a zumhnak a chiahnak cu a si. Kan Pathian nih a ko seh.